Kosipeli ʻa Sione, ko e anga hano vete ʻo e kosipeli ʻa Sione, ē? ʻA ia ko e kiʻi fokotuʻu ko eni ʻoku ou fai, ʻe tokoni pē ia ki hano vete ʻo e ngaahi kosipeli, ʻoku tau ngāueʻaki e kosipeli ʻa Sione, tau ʻosi lau foki tautolu ʻanenai, ʻe lava pē ʻo fai ngāueʻaki e faitatauʻanga, ē? Ko e hā e faitatauʻanga, e meʻa ko eni ʻoku hoko he kuonga ʻa Sīsū, mo e kuonga kitautolu he ʻaho ni. Tau lava pē ʻo fai ʻaki ia ʻa e vete ʻo e ngaahi kosipeli. Kae kehe, ko e kiʻi fehuʻi ʻe tolu ko eni ʻoku ou ʻomai, ʻoku pehē ni, ko e fehuʻi ʻuluaki ē. Ko e hā ʻoku folofola ʻaki mo feia ʻe Sīsū ʻi he potu tohi ni? ʻA ia ko e foʻi meʻa mahuʻinga ē, ko e folofola ʻa Sīsū, mo e meʻa ʻoku feia ʻe Sīsū. ʻA ia ʻoku mahino ko ʻene folofola, mo ʻene ngāue, pe ko haʻane mana fakamoʻui, pe ko e hā faʻahinga meʻa, ne fafanga e toko 5000. ʻA ia ko e ongo meʻa ʻoku totonu ke tō ki ai ʻetau fakamamafa, he taimi ko ē ʻoku tau hanga ai ʻo vete ngaahi kosipeli. Ko e hā e meʻa ʻoku folofola ʻaki ʻe Sīsū, ko e hā e ngāue ʻa Sīsū ʻoku fai he potu tohi ko eni. Pea kapau ko e ngāue pē ʻa Sīsū, ko e hā ʻene tefitoʻi ngāue ko ia. Ko ia, ko e ui ko e ngaahi kosipeli ko e talanoa ʻo e moʻui ʻa Sīsū mo ʻene ngaahi akonaki. ʻA ia ko ʻene moʻui, ne fai ʻene ngaahi ngāue. Kau ai pē mo ʻene hanga ko ē ʻo pehē ko e ʻOtua ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ia. Ngaahi meʻa pehē. ʻEne ngaahi akonaki ia. Pea ko ia ʻoku mahuʻinga leva ʻe fakatefito ʻa e vete ʻo e kosipeli ʻa Sione ʻi he ngaahi folofola mo e ngaahi ngāue ʻa Sīsū. Sai, ko ʻetau lave ko ē ki he folofola ʻa Sīsū mo e ngāue ʻa Sīsū, ko Sione ʻoku siʻisiʻi e ngaahi ngāue ko ē ʻa Sīsū, hangē ko e ngaahi fai mana. Pea te mou fakatokangaʻi naʻa tau lau ki ai, ʻoku ʻikai ha kapusi tēvolo ia he kosipeli ʻa Sione. Ko Sione ʻoku lahi ʻene ʻomai e ngaahi faiako ʻa Sīsū. Ko e meʻa mālie foki ia he kapau te mou sio ki he ngaahi kosipeli ko ē sio fakataha, Mātiu, Maʻake mo Luke. ʻOku nau talanoa pē nautolu naʻe hiki ʻa Sīsū ʻo faiako ʻi fē, naʻe ʻalu ʻo faiako ʻi fē. ʻOku nau talanoa nautolu pe ko e hā ʻene faiako naʻe fai. Tuku kehe ʻene malanga he moʻunga. Mahino ʻaupito pē ko e foʻi faiako ē naʻe fai he moʻunga. Ka ko ʻene ʻū fononga holo ko ē ngaahi failotu ko ē ʻo Kāleli. ʻOku ʻikai ke mahino kia tautolu, ʻoku ʻikai ke tala mai ke hanga ha taha ʻo hiki tohi mai, tuku kehe ʻa Sione. Sione ʻoku lahi ʻaupito, ʻoku lahi ange ʻia Sione ʻa e ngaahi folofola ʻa Sīsū, pea hangē pea te mou fakakaukau ki he vahe 13 ki he vahe 17. Ko e foʻi talanoa pē ʻo e malanga naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he pō hono lavakiʻi. Hanga ʻe he ngaahi kosipeli sio fakataha ia ʻo ʻomai kiate kitautolu e ʻohomohe ʻa e ʻEiki he pō hono lavakiʻi. Kae hanga ʻe Sione ʻo ʻomai, tā ko ē naʻe ko e hū pō malanga lōloa naʻe fai. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe Sione ʻo ʻomai ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ka ʻoku ne ʻomai e ʻū malanga ko ē naʻe fai ʻe Sīsū he pō ko ia, ʻo aʻu ke fakaʻosi ʻaki ʻene lotu fakataulaʻeiki. Pea nau toki hifo leva ʻo ʻalu ki he vai ko Kitiloni, ʻo nau ʻalu atu ai pē ki Ketisemani ʻo puke ai ia ko ē ʻe he kau tama. ʻAi ke, ʻa ia ʻoku mahuʻinga pē ke fakatokangaʻi e konga ko ia, ko e konga lahi ʻo e ngaahi talanoa ko ē ʻi he kosipeli ʻa Sione, ko e ngaahi folofola ʻa Sīsū, ē? Sai, ko e fehuʻi ua leva ʻoku pehē, ʻoku anga fēfē leva hono fakakakato ʻo e folofola mo e ngāue ko eni ʻa Sīsū ʻi he kolosi? ʻA ia, ko e fakakaukau, ko e fononga ko ē ʻa Sīsū, ko e fononga ki he kolosi. ʻE manatuʻi ʻoku fai pē ʻenau fononga nautolu ia, pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo talaange kia nautolu, ʻosi ko ē hangē ko e Pita ko ē ʻo fakahā ia ko e Mīsaia ia. Talaange leva ʻe Sīsū ia kiate kinautolu, ʻe pekia ia. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito leva ia kiate kitautolu, ko e foʻi fononga ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū ko ē he ngaahi kosipeli, ko ʻene fononga ʻoku fakataumuʻa ki he kolosi. ʻE ʻalu ia ʻo pekia. Pea ʻuhinga leva ia, ko e pekia ko ē ʻa Sīsū, ko ia ia ʻoku hoko ia ʻo hangē ha matapā. Ko e matapā ʻoku fakaava hake, ke tafe mai ai kiate kitautolu, he tafaʻaki ko eni. Tafe mai kiate kitautolu e fuʻu ivi fai fakamoʻui ko Sīsū ke tau ʻinasi ai. He naʻe ʻikai ke tau kau tautolu he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Kāleli, pea te fakakaukau ki ai, ē? ʻIkai ke tau kau he fafanga e toko 5000, ʻikai ke tau kau he fakamoʻui mahaki, ʻikai ke tau kau he kapusi ngaahi tēvolo, ʻikai ke tau kau he fanongo heʻene folofola. Ka ʻe lava ke fakakau kitautolu ia ki ai, heʻene aʻu e moʻui ʻa Sīsū ki he kolosi. ʻOku hangē e kolosi ha matapā ʻoku fakaava ke fakatafe mai e fuʻu ivi ke tau ʻinasi, pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku tau lava hū atu ai. Ke tau hū atu ʻo kau fakataha ʻo ʻinasi he ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, lolotonga ʻene kei ʻi māmani, ē? ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu ko e misiona ʻa Sīsū ki māmani ke pekia he kolosi. ʻOsi fua tala pē Fuakava Motuʻa, ʻAisea 53, ko e Saame 22, ē? ngaahi potu folofola ʻoku talanoa ki he pekia ʻa Sīsū. Kau fatu kosipeli, fakamatala mo e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū, hangē ko e Saame 16, ē. ʻA ia, ka ko e kolosi, hangē ha matapā ʻoku lava ke tau hū atu ai ʻo aʻusia ʻa e folofola moʻui ʻa Sīsū, mo hono fuʻu mafai fakamoʻui. He ko e kolosi, ʻoku fakakau atu ai kātoa ʻa kitautolu kotoa pē ko e kau angahala, ʻa ia naʻa ne pekia, ke fua ʻetau hia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko e potu faka-Tonga hangē ko e tohi Mātiu, fakatātā pē. ʻOsi ko e pekia ʻa Sīsū pea toki talamai leva kiate kitautolu, mou ō ki māmani ʻo malanga ʻaki e ongoongolelei ki he kakai kotoa pē pea papitaiso kinautolu, ē? Ko e lolotonga ko e talanoa ko ē ʻa Mātiu, Mātiu vahe 15, ʻalu atu e fefine Sīlia Finisia ia, talaange ʻe Sīsū, ʻalu koe ia he ʻoku ou haʻu ʻaku ia ki he fanga sipi ʻo ʻIsileli. Fanga sipi kuo mole mei he fale ʻo ʻIsileli. Sio, ka ko ʻene aʻu ko ē ki he kolosi, pea fakaava leva e matapā ia, mou ō ki māmani. Ke fakakau mai māmani kātoa, fakakau atu kitautolu kātoa. Koeʻuhi ke tau ʻinasi ʻi he fuʻu māfimafi ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe fai ʻaki ʻene ngaahi ngāue fakamoʻui ko ē ʻi Kāleli mo e ngaahi feituʻu ko ē naʻa ne fononga holo ai. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻetau fakamamafa heʻene pekia, ʻoku taʻekaua ʻene toetuʻu. Ka ko ʻene pekia, ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻo ʻene ngaahi folofola ʻo kau ki he tui pīkitai kiate ia mo e moʻui taʻengata. Ko e fehuʻi tolu leva ē. ʻE anga fēfē hono fakahoko mai kiate kitautolu ʻa e folofola ko eni ʻi he ʻaho ni? ʻA ia, mahuʻinga mālie kiate kitautolu he ʻaho ni ngaahi meʻa ʻoku lea ki ai mo fai ʻe Sīsū ʻi māmani, ka tau ka aʻusia ʻa e moʻoniʻi meʻa ʻo ʻene pekia. Sai, tau vete ange ʻa Sione vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 11, ko e talanoa ʻoku mou maheni mo ia. ʻA e talanoa ko ʻene liliu e vai ko e uaine, kau lau atu pē potu tohi. Pea ʻi hono tolu ʻo e ʻaho, naʻe ʻi ai ʻa e taʻane ʻi Kena ʻi Kāleli. Pea naʻe ʻi ai ʻa e faʻē ʻa Sīsū. Pea naʻe tala ʻe he taʻane kia Sīsū pea mo ʻene kau ākonga. Pea ʻi he toe siʻi ʻa e uaine, pea pehē ʻe he faʻē ʻa Sīsū kiate ia, ʻOku ʻikai hanau uaine. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Fefine, ko e hā au kiate koe? ʻOku teʻeki ai hokosia hoku ʻaho. Pea pehē ʻe heʻene faʻē ki he kau tauhi, Ko e meʻa kotoa pē te ne fekau kiate kimoutolu, fai ia. Pea naʻe tuʻu ʻi ai ʻa e hina vai maka ʻe ono, fakatatau ki he anga ʻo e fakamaʻa faka-Siu, ko e pate ʻe ua pe tolu hono lahi. Pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, Fakafonu e ngaahi hina vai ʻi he vai. Pea nau fakapito, ngutungutu ia. Pea fekau ia kiate kinautolu, Fakatafe leva ʻo ʻatu ki he pule ʻo e kātoanga. Pea naʻa nau ʻatu ia. Pea kuo kamata ʻe he pule ʻo e kātoanga ki he vai kuo liliu ko e uaine, ka ʻikai ʻilo ia pe ko e meʻa mei fē. Ka naʻe ʻilo ʻe he kau tauhi naʻa nau fakatafe ʻa e vai. Pea ui ʻe he pule ʻo e kātoanga ki he tangata taʻane, ʻo ne pehē ki ai, ʻOku tomuʻa ʻomi ʻe he tangata kotoa pē uaine lelei, ka lahilahinga lelei ʻa e inu ʻa e kakai, pea toki ʻomi ʻa ia ʻoku kovi. Ka kuo ke tuku e uaine lelei ki mui ni. Naʻe fai ʻe Sīsū ʻene fuofua mana ni ʻi Kena ʻi Kāleli, ʻo ne fakahā ʻi hono nāunau, pea naʻe tui ʻene kau ākonga kiate ia. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sai, tau ʻomai e fehuʻi, ē? Ko e hā ʻoku folofolaʻaki mo fai ʻe Sīsū he potu tohi ni? Ko e ngāue ʻoku fai ʻi he potu tohi ni ko e Sīsū ko ʻene liliu ʻa e vai ko e uaine lelei ʻi ha kātoanga mali ʻi Kena ʻi Kāleli. Veesi 10. ʻO toki fakaʻinasi ʻaki ʻa e kakai naʻe kau ki he kātoanga ʻa e uaine lelei fakamuimui. ʻA ia mou sio naʻe liliu ai e tūkunga, ē? Ko e anga maheni, ke toki ʻomai e uaine kovi fakamuimui. Koeʻuhi kuo ʻosi konā e kau fakaafe ia. Ka ko eni ʻoku ʻoatu e uaine lelei ange ia fakamuimui kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai mo ʻene ngaahi folofola, ko ʻene folofola ki heʻene faʻē, pe ko e hā hano kaunga ki he maha ʻa e uaine ʻo e kātoanga mali, he ʻoku teʻeki ke hokosia hono houa, ʻa ia ko e veesi 4 ia. ʻOku ne folofola ke fakafonu e ngaahi ʻaiʻanga vai fakamaʻa ʻo haʻa Siu ʻaki ha vai. Pea ne fekau foki ke nau ʻutu ʻo tufaki e vai, kuo liliu ko e uaine, ki he kakai, ʻa ia naʻe kau he kātoanga. Sai, ʻa ia ʻoku hangē pē haʻaku kiʻi hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai, meʻa te ke lau pē ko e toe kiʻi fakaikiiki ange he ngaahi meʻa. Ka ʻoku ou fakakau ʻene foʻi ngāue, mo ʻene ngaahi folofola ʻoku fai, koeʻuhi ke tau lau pē ʻo vete kātoa e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku anga fēfē leva hono fakakakato e folofola ko eni he kolosi. Sai, ʻoku mahino mei he folofola ʻa Sīsū ki heʻene faʻē ko Mele, ʻoku ʻikai ha tuʻunga makehe ia ʻo Mele kia Sīsū ke pehē ko ʻene kole kotoa pē ʻe tali ʻe Sīsū. He ʻoku mahino ʻe Sīsū ʻene tali kia Mele, naʻa ne hoko mai ʻe ia koeʻuhi ko hono houa. Ko e kolosi, ʻa ia ʻoku toki talamai kiate kitautolu ʻe Sione 23. He aʻu atu e kau Kalisi ki ai pea talaange ʻe Sīsū, kuo hokosia e houa, kuo hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e Foha ʻo e Tangata ke fakalāngilangiʻi. Ē, Sione 12 veesi 23. ʻA ia ko hono houa ʻoʻona naʻe haʻu ki ai, naʻe talaange ʻe he fefine, teʻeki ai ke hokosia hoku houa, ʻa ia, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino, ʻikai ngata pē ʻikai ke ʻilo ʻe Mele ia e misiona ʻa Sīsū. Ko e hangē ʻoku feinga ʻa Mele ia ke meʻangāueʻaki pē ʻa Sīsū ki he ngaahi fiemaʻu fakaeia pē. Ē, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo taʻofi e foʻi meʻa ko ia. Ke mahino pē kia Mele, ʻoku ʻikai ko ʻene misiona ē, ko ʻene misiona ʻaʻana, ko ʻene haʻu ki he kolosi. ʻOku hanga ʻe he folofola ʻa Sīsū kia Mele ʻo fakamahino, ʻoku ʻikai ko ʻene misiona ke fakaongo ki heʻene faʻē, ko ʻene misiona ke fakalāngilangiʻi ʻa e Tamai ʻaki ʻene pekia. Sai. ʻOku mahino mei hono ʻutu ʻo e vai ki he ʻahiʻahi angavai fakamaʻa ʻo haʻa Siu, ko e misiona ʻa Sīsū ʻi he kolosi te ne toki fakamaʻa kitautolu mei loto. ʻAki ʻene ʻai ki loto ʻa e fiefia ʻo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Meʻa ʻoku kole ko ē ʻe Tēvita ko e Saame 51. Ke ʻomi kiate au e fiefia ʻo e fakamoʻui, ē? Kae pukepuke au ʻe he Laumālie ʻoku tauʻatāina, ē? ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ki loto, ʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻai ki loto. Ko e ʻuhinga e uaine ko e ʻutu e uaine ʻi he meʻa, ʻahiʻahi angavai fakamaʻa haʻa Siu. He ko e ke toe fufulu eni ʻi tuʻa, kae fai fufulu mei loto. Ko e ke tau talangofua, fie talangofua ki heʻene folofola, hangē ko e talanoa ʻa ʻIsikeli vahe 11. ʻA ia ʻoku pehē ʻe ʻIsikeli vahe 11, te u ʻange kiate kinautolu ha loto maʻa. Pea te u tuku ha laumālie foʻou ʻiate kinautolu, te u toʻo meiate kinautolu ʻa e loto maka mei honau sino, ka te u ʻange kiate kinautolu ha loto ʻoku kakano. Koeʻuhi ke nau lava muimui ki heʻeku ngaahi fekau, tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni ʻo fai ki ai. Pea te nau hoko ko hoku kakai, pea te u hoko au ko honau ʻOtua. ʻA ia ko e sio ko e meʻa, te hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafoʻou mei loto kitautolu, ʻomai e loto foʻou, ʻomai e laumālie foʻou, ʻomai ʻa e loto ʻoku kakano, kae toʻo e loto maka. Koeʻuhi ke lava ke tau fiefia, ke muimui ki heʻene ngaahi fekau. So, ko e meʻa mahuʻinga ia, ko e tui ko e meʻa ko e tau pehē ko e hā e palopalema ʻa e siasi he ʻaho ni, ko ʻenau afe mei he talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ē? Mahino leva kiate kitautolu ʻoku fakafefeka he siasi hono loto, ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e meʻa naʻe haʻu ʻa Sīsū ke fai ke ne hanga ʻo ʻai ki loto ʻa e loto fie talangofua. ʻA ia ko e uaine, naʻe taumuʻa e ʻOtua he uaine ke ʻomi fiefia ki he loto e tangata. ʻI he Saame 144, veesi 15, ko e uaine ke fakafiefia ʻa e loto e tangata. Ē? Pea ko ʻene fekau ke ʻutu e vai kuo liliu ko e uaine ke fakainu kotoa pē meʻa ʻi he fuʻu kātoanga. ʻOku ne fakamahino ko e uaine lelei ʻo hono taʻataʻa. ʻO ka inu ai ha taha, te ne aʻusia e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku lea ʻaki ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 6 veesi 54. ʻIlonga ha taha te ne kai hoku kakano, mo inu hoku toto, te ne maʻu e moʻui taʻengata, pea te u fakatoetuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. ʻIo, ʻa ia ko e fakakaukau ē ko e, manatuʻi ko ʻene talanoa ki hono hou, ko e fakakakato e ngaahi meʻa kātoa ko eni, ne liliu e vai ko e uaine, te fakakakato e kolosi, ko e ko hono taʻataʻa ia. Ka inu ai ha taha, ʻe maʻu e moʻui taʻengata, pea ʻoku ʻatā ia ki he taha kotoa pē. ʻOku fakamahino mai ʻe Sione ko e mana ko eni ko e ʻuluaki ʻo ʻene ngaahi ngāue mana, pea ne fakahā ai hono lāngilangi ʻi he kātoanga mali ko eni. Ko e lāngilangi ʻo Sīsū, toki fakaeʻa mahino ʻaupito ʻi he kolosi. ʻA ia ko Sione vahe 12 veesi 27 ki he 28, pehē ʻe Sīsū, ʻoku mamahi hoku laumālie, ko e hā e meʻa te u, ko e hā ʻeku lea ʻe fai? Tamai, ke ke fakahaofi au mei he houa ko eni. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku haʻu ko e houa ko eni, ko ʻene talanoa ki he houa ʻene pekia. Pea ne lotu leva veesi 28, Tamai, fakalāngilangiʻi ho huafa, pea ongo mai ha leʻo mei he langi ʻo pehē, kuo u fakalāngilangiʻi ia, pea te u toe fakalāngilangiʻi foki. ʻA ia, fakahā ko e ʻuhinga ko e taumuʻa ʻene haʻu, ko hono ʻuhinga, ko e taimi, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau lau he ngāue mo e folofola ʻa Sīsū, ʻoku tuhu kotoa pē ki he kolosi ko hono houa ia, ko e feituʻu ē te ne fakalāngilangiʻi ai e Tamai, pea fakalāngilangiʻi ai ia ʻe he Tamai, ē? Sai, ko ia, ʻoku fiemaʻu ʻe he nofo mali kotoa pē ia, ke hā ai ʻa e lāngilangi ʻo Kalaisi. ʻA ʻene ʻofa, manatuʻi ko e lāngilangi ʻo Kalaisi ʻene pekia. Ko ʻene pekia, ko ʻene ʻofa ē, ko ʻene fakamolemole naʻe fai ai, ko ʻene kātaki mamahi. Ngaahi meʻa kātoa ko e lāngilangi ʻo Kalaisi, ē, ʻoku hā ʻi heʻene pekia. ʻOku fiemaʻu ʻe he nofo mali kotoa pē ke hā e lāngilangi ʻo Kalaisi. ʻA ʻene ʻofa, mo ʻene fakamolemole, mo ʻene kātaki, he ʻo ka hā ʻa e lāngilangi ʻo Kalaisi he nofo mali, pea ʻe tolonga. Meʻa ʻoku tau ʻilo, ē? Sai, ko e veesi hono tolu leva, ʻe anga fēfē hono fakahoko mai kiate kitautolu e folofola ko eni he ʻaho ni. ʻOku fiemaʻu ʻe he nofo mali kotoa pē lāngilangi ʻo Kalaisi, he ko ʻetau feʻofaʻaki ʻoku hangē pē ko e uaine ki he kātoanga mali ko eni, ʻe nounou maʻu ai pē ia. ʻA ʻetau feʻofaʻaki ko ē mo hotau ngaahi uaifi, hotau ngaahi hoa. Ka ʻo ka hā e lāngilangi ʻo e ʻEiki, pea ʻoku ne fakafonu ʻa e nofo mali ʻi he fiefia ʻo e feʻofoʻofani mo e fefakamolemole. Manatuʻi ko e uaine foʻou ia, ko e uaine ʻoku ʻai ki loto, ko e uaine ko e meʻa fakafiefia ʻa e ʻOtua. Ē? Ne ʻomai ke tau maʻu ʻaki e fiefia ʻi he feʻofoʻofani mo e fefakamolemoleʻaki. Ko Sīsū pē ʻoku ne ʻomi ʻo ʻai ʻi hotau loto ʻa e uaine lelei ʻo e fiefia mo e fakamaʻa angahala. Koeʻuhi ke tau loto ʻaki, ʻo ʻoua te tau kei ongoʻi mafasia ʻi he moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia, ē? Manatuʻi ko e Fuakava Motuʻa naʻe fekau mei tuʻa ke tau fai. ʻOua ʻe hā, ʻoua ʻe hā, ē? Fakamafasia ia kiate kitautolu. Ko e meʻa naʻa ne fai ko ē ʻe Kalaisi e uaine foʻou, ʻoku ʻai ia ʻi loto. Ke tau loto ʻaki, ke tau fiefia, ʻoku maʻupuʻupu ake mei loto ʻiate kitautolu e fiefia, ke tukulolo kakato ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku fou ʻiate kitautolu e meʻa. Ē? Tau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ko ʻete inu he uaine foʻou e lāngilangi ʻo Kalaisi, ʻoku fou ʻi he tui pīkitai kiate ia, ʻo ne ʻomi ai e fakapapau e moʻui taʻengata, mo e toetuʻu ʻo e sino. ʻOku ʻikai ha tuʻunga makehe ʻo Mele ke tau toe lotu ai ki ai, ke ne toki fakaaʻu kia Sīsū ʻetau ngaahi hūfia mo e kole. He ʻoku tau maʻu ʻia Sīsū ʻa e loto lahi, ke ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo e kelesi, ʻo kole ha kelesi mo ha meesi, ke tokoni kitautolu heʻetau ngaahi vaivai. ʻA ia ko Hepelū vahe 4 ia, veesi 16, ē? ʻA ia, ko e hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai ki hē ʻa e ngaahi akonaki ko eni ʻa e kiʻi foʻi potu tohi ko eni. Mahuʻinga pē ke fakatokangaʻi, ē? Ko e fanga kiʻi akonaki ko ē te ke lava pē koe ʻo toe maʻu mo e ngaahi akonaki kehe mei ai, ē? Ka ʻoku ou tui ko e tefitoʻi meʻa ko ē, ʻo e tefitoʻi talanoa ko eni ʻo e kiʻi potu tohi, ko e uaine foʻou ko ē ʻoku haʻu mo Sīsū. Ko e uaine te ne fai hotau fakamaʻa mei loto. Te ne fai hotau liliu moʻui mei loto. Naʻa tau talanoa ʻanenai ki he meʻa naʻe ʻeke ʻe he faifekau e fetuʻu, ki he palopalema ko ē ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e tefitoʻi meʻa ia. Ko e ʻoku tau mamafa ʻetau meʻa tautolu ke fai fakatuʻasino e lotu, ka tau liʻaki ʻe tautolu ʻa e loto ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ke tau moʻui ʻaki e folofola ko ia, pea tau fiefia ʻi he folofola ko ia. So, ʻoku ongoʻi e siasi ʻo fakamafasia e folofola ko ia. Naʻa hanga ʻe nautolu ʻo liʻaki e folofola ko ia ʻi he ʻaho ni, ē? ʻOku tau fakaʻamu, fakafoki kitautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kae kehe, ʻe kapau te u fakahoko e kiʻi founga ko eni, ē? Ko e sio pē ki he potu folofola kotoa pē Kosipeli, tokanga ki he folofola ʻa Sīsū mo ʻene ngāue ʻoku fai ai. ʻOku anga fēfē ʻa e sio, e fakakakato e ngaahi meʻa ko eni, fakamoʻoni e ngaahi meʻa ko eni ʻi he kolosi ʻo Kalaisi. ʻA ia, manatuʻi ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke tau kau tautolu he inu uaine ko ē ʻaho ko ē. Ko e uaine lahi naʻa nau inu, he meimei ʻoku lita ʻe 120 e foʻi maka ʻe taha. Manatuʻi pē foki ʻoku ʻikai ke ʻasi mai heni naʻe siʻi kau ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo he inu e uaine. Ko e kakai ʻoku nau ngāueʻaki e foʻi meʻa ko ē ke fakatonuhia ʻaki e inu uaine lahi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi mai naʻa ne liliu pē vai ko e uaine, lava pē ke tau pehē, ʻio naʻa nau kau ai, lava pē ke tau pehē, ʻoku ʻikai ke talanoa mai meʻa naʻa nau kau ai, ko e mahuʻinga e meʻa ia, pe ko e hā e lahi e uaine naʻa nau inu, ko e mahuʻinga e meʻa ke mahino kiate kitautolu. Ko e foʻi ngāue ko eni ʻoku fai ko eni. ʻA eni ʻoku fakaʻinasi ai siʻi kakai ko eni kātoanga ko eni. ʻOku tau ʻinasi kotoa ai kitautolu. Koeʻuhi ko e vai fakamaʻa ia. Vaka ʻo Sīsū, naʻe mamata ki ai ʻa Sione, ʻia Sione vahe 19. Ē? ʻA ko ē naʻe pekia ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe. ʻOku pehē mo e fanga kiʻi feinga ko eni, mo e fanga kiʻi fehuʻi ko eni. Ke tokoni pē kimautolu ʻe ʻOtua Māfimafi ke toe fakamahino ange ʻa e ngaahi kosipeli, mau fai ʻemau ngaahi malanga, mau fai ʻemau ngaahi akonaki mei ai, mau kole ke tokoni mai. Naʻa hoko pē mo e kiʻi founga ko eni ko e meʻa ke fakamahino ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau vivili atu ke ʻilo. Pea ke hanga mo ʻOtua ʻo ʻomi mei loto. Fakainu kimautolu ʻi he uaine foʻou ko ē ko e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Fai homau fakamaʻa mei loto, toʻo e loto maka, ka ke ʻomai ha loto kakano kiate kimautolu. Ke mau talangofua, fie talangofua. He ko koe ʻoku ke ʻomai e mafai, mo e loto fie talangofua. Ke mau tukulolo kakato ʻaki hoʻo folofola. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.